On 103.2 Dublin City FM and around the world, we are dublincityfm.ie. Dobry wieczór. Witam Was w The Polish Show. Przed mikrofonem Kasia Forest. Gosia Rutkowska, nauczycielka tantry oraz certyfikowana terapeutka biomasażu, dzisiaj na antenie 1032 Dublin City FM. Witam Cię, Gosiu, bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo za zaproszenie, Kasiu, i witam również Ciebie i wszystkich słuchaczy. Gosiu, bardzo się cieszę, że mogę Cię gościć dzisiaj na naszej antenie. Skoro będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, czym się zajmujesz, a jesteś nauczycielką tantry, to chciałam Cię zapytać, jak to się stało, że zainteresowałaś się tantrą? Bardzo dobre pytanie. Właściwie tantra przyszła do mnie sama. Tak się jakoś zadziało, że w pewnym okresie mojego życia, gdziekolwiek nie zajrzałam, pojawiało się słowo tantra, tantra, tantra. I akurat byłam na takim zakręcie życiowym, po nieudanej relacji. Zaczęłam szukać czegoś więcej dla siebie, żeby poczuć się bardziej spełnioną w życiu, ale również chciałam bardziej eksplorować siebie i właśnie eksplorować życie. I tak jakoś wyszło, że ktoś z moich znajomych na Facebooku polubił ośrodek warsztatowy Tu i Teraz w Nowym Karpowie w Polsce. Weszłam na stronę tego ośrodka i tam znalazłam warsztaty tantry. Przeczytałam opis i stwierdziłam, że tak, to jest właśnie to, czego ja szukam. I wtedy jeszcze pojawił się problem, jak to zorganizować, żeby w ogóle pojawić się na tych warsztatach, żeby tam móc pojechać. Więc wysłałam taką myśl do wszechświata, że jeżeli to jest dla mnie, wszystko się super fajnie poukłada i będę mogła tam być, będę mogła uczestniczyć. No i tak się wszystko właśnie poukładało, że znalazłam się na tych moich pierwszych warsztatach tantry. Był to dla mnie ogromny skok na głęboką wodę. Gosiu, jesteś uczennicą Santoshi Amor z Hiszpanii oraz Sarity, Tak. jednych z najlepszych nauczycielek tantry na świecie. Powiedz, co Cię zainspirowało, żeby uczyć się tantry właśnie od nich? Jest takie chińskie przysłowie, że jak uczeń jest gotowy, to mistrz się pojawia. I właśnie na mojej drodze chyba właśnie ja miałam tą gotowość i pojawiła się Santoshi. Poznałam ją na pierwszych warsztatach tantry. Zachwyciła mnie właściwie swoją delikatnością, taką subtelną kobiecością, ale też zdecydowaniem i siłą pochodzącą właśnie z jej wnętrza, jej dzikość i jej pasja i sposób, w jaki ona prowadziła warsztaty. I to właśnie jej osoba i to, co ja doświadczyłam na tym warsztacie, zachęciło mnie do tego, żeby pójść dalej i żeby dalej zgłębiać temat tantry. Tam również na tym warsztacie pierwszym Santoshi opowiadała o swojej nauczycielce Saricie. Sarita jest znana na całym świecie. Ona spędziła ponad kilkadziesiąt lat przy Osho. Stwierdziłam, że coś w tym jest, coś mnie pociąga w kierunku tej osoby. I później tak się złożyło, że znalazłam się na Międzynarodowym Festiwalu Tantry w Polsce. Tam miałam okazję uczestniczyć w warsztacie Sarity i później rozmawiałam jeszcze z kimś, kto był też na festiwalu i ta osoba powiedziała mi, że Sarita robi taką dwuletnią międzynarodową szkołę nauczycielską i postanowiłam złożyć swoją aplikację. Tych aplikacji były setki i jakoś tak się udało i złożyło, że Sarita wybrała mnie właśnie na jedną z uczestniczek tego kursu i tak się znalazłam właśnie u Sarity. To było dla mnie kolejny jeszcze większy skok na głęboką wodę, jeszcze głębszą wodę i tam naprawdę działy się niesamowite rzeczy. Trafiłam do takiej grupy ludzi, którzy właściwie już mieli doświadczenie i w prowadzeniu warsztatów tantrycznych, w eksplorowaniu tantry. Ja byłam praktycznie zielona, ale opłacało się, było ekscytująco, było też trudno, były momenty takie, że chciałam się poddać i wyjechać, ale zostałam do końca i przeszłam przez ten cały kurs dwuletni. Fajną rzeczą było też to, że w każdym moduł, a było ich 4, mieliśmy dużo doświadczenia własnego na tych warsztatach. Było bardzo intensywnie. Po każdym module mieliśmy jako za zadanie domowe kontynuować medytacje, które nauczyliśmy się w czasie kursu przez 21 dni po to, żeby samemu właśnie doświadczyć działanie i moc tych medytacji, żeby później jako nauczyciele móc o tych medytacjach opowiadać i prowadząc je, mówić o swoim własnym doświadczeniu, co nam dały te medytacje. Nie tylko na podstawie teorii, ale przede wszystkim na podstawie własnego doświadczenia.
Świetnie, Gosiu, brzmi to bardzo, bardzo interesująco wszystko to, co mówisz. Tym bardziej będzie fantastycznie na żywo zobaczyć, jak to wygląda, jak tantra wygląda w akcji, Tak, ale to będzie, tak, o tym będziemy mówić pod koniec naszego programu dzisiejszego. Gosiu, a jeżeli chodzi w ogóle o warsztaty tantry, okazuje się, że warsztaty tantry cieszą się od wielu lat dużą popularnością. Powiedz, czym jest tantra i co się dzieje na takich warsztatach? Magia się dzieje na takich warsztatach. A tak poważnie to według mnie każdy ma swoją własną definicję tantry na podstawie tego, czego doświadczył, praktykując medytacje tantryczne, stosując różne techniki oddechowe, rytuały tantryczne, masaże, pracę z ciałem, pracę z czakrami. Jest to też na pewno ogromny zbiór wiedzy przekazywanej przez stulecia, wiedzy mówiącej o tym, jak żyć w zgodzie i w harmonii ze sobą, z innymi, jak łączyć duchowość z cielesnością i jak traktować tą duchowość i cielesność właśnie jako całość. A dla mnie tantra jest przede wszystkim życiem w uważności, w byciu tu i teraz, w byciu w ciszy, ale w byciu w ciszy, w byciu bez ruchu, ale też właśnie dużo ruchu, dużo pracy z emocjami, pracy też z ciałem, nawiązywanie kontaktu przede wszystkim z samym sobą, odkrywanie siebie. Najlepsze poznanie tantry jest właśnie poprzez doświadczanie, że wiedza taka książkowa to jedno, a doświadczenie czegoś z samym sobą to jest coś, co w nas zostaje i możemy to przeżyć i poczuć właśnie całym swoim ciałem. Wtedy, kiedy wyłączamy umysł, dajemy się prowadzić sercu i ciału. Uczymy się wrażliwości, odkrywanie, rozpoznawanie swoich własnych emocji i przede wszystkim poprzez tego doświadczanie tych różnych ćwiczeń, medytacji, różnych technik oddechowych sięgamy do takich głębin siebie, ale też bez ruchu i w zatrzymaniu, w byciu tu i teraz i przede wszystkim w uważności. Ostatnio moja znajoma, żeby mnie tak doprowadzić do pionu, jak jestem w takim rozchwianiu, w swoim chaosie, zadaje mi takie pytanie, czego ja potrzebuję teraz? Takie pytanie, żebym ja sobie zadała, czego ja, Gosia, potrzebuję teraz w tym momencie? I to jest naprawdę dobre pytanie, bo to pytanie momentalnie sprowadza cię do siebie, do swojego wnętrza. I dla mnie też właśnie tym są warsztaty tantry, żeby jak najbardziej wejść w siebie i poczuć to, co jest w nas w środku. Gosiu, w takim razie, czy trzeba mieć jakieś predyspozycje albo nabyć wcześniej jakiś rodzaj umiejętności, żeby właśnie praktykować tantrę? Nie potrzeba. Nie potrzeba mieć żadnych umiejętności, wystarczy mieć otwartość na to, co się może wydarzyć, nie mieć żadnych oczekiwań. Przede wszystkim otwartość serca i chęć i gotowość na eksplorację siebie. Nie ma żadnych wymagań. Tantra jest dla każdego, kto chce eksplorować. Dużo się mówi o spotkaniach w kręgach kobiet. Jakbyś mogła parę słów powiedzieć właśnie o tych kręgach kobiet, czy o tantrycznych kręgach kobiet? Więc kręgi kobiet to są takie spotkania dla kobiet w bezpiecznej przestrzeni. Tą bezpieczną przestrzeń tworzą kobiety, które się spotykają wspólnie. Wszystkie kobiety są traktowane równo, prowadzący kierują się pewnymi zasadami. Jest to zasada porówności, że wszystko, co dzieje się w czasie tego kręgu, zostaje w kręgu i nic, żadne informacje nie mogą wyjść poza kręgu. To daje takie dodatkowe poczucie bezpieczeństwa, że osoby, które mówią o swoich doświadczeniach, o swoim życiu, mogą bardziej się otworzyć i wiedzą, że to wszystko, co powiedzą, nie wypłynie dalej. Każda osoba może zabrać głos, ale nie musi, nie ma żadnego takiego obowiązku. Każda, która będzie chciała coś powiedzieć, dzieli się tym, co w danym momencie życia się dzieje. To mogą być jakieś pozytywne rzeczy, to mogą być jakieś trudne momenty, różne doświadczenia, jakie w danym momencie osoba ma. Kręgi odbywają się w poczuciu zaufania, zrozumienia innych kobiet, wsparcia, jakie można dostać od innych kobiet, ale też zasada jest taka, że w momencie, kiedy kobiety się spotykają, wypowiada się jedna osoba, kobiety nie krytykują, nie zadają pytań, nie udzielają rad. To jest przestrzeń po to, żeby móc się wypowiedzieć, co w danym momencie się u nas dzieje. I chodzi o to też na tych kręgach, żeby kobiety zamiast ze sobą rywalizować, tworzyły takie właśnie kręgi siostrzeństwa, pełne ciepła, miłości, zrozumienia i wzajemnego przede wszystkim wsparcia. Gosiu, a jak wygląda właśnie sytuacja warsztatów tantrycznych w Polsce? Czy cieszą się one dużą popularnością? Twoim zdaniem, czy oferta warsztatów tantrycznych w Polsce jest bogata? I jak się ma sytuacja w Irlandii? Wydaje mi się, że w Polsce oferta warsztatów tantrycznych jest zdecydowanie bogatsza niż tutaj w Irlandii i bardziej
polskie kobiety, nie tylko kobiety, bo mężczyźni już teraz też, są właśnie bardziej otwarte na tego typu warsztaty. Tutaj w Irlandii naprawdę nie spotykałam się z wieloma osobami, które by prowadziły takie warsztaty tantryczne. Dużo jest takiego jeszcze wstydu za tym, wydaje mi się, ale jak wychodzę czasami z masażami tantrycznymi do ludzi, to w niektórych miejscach w ogóle nie można swojej oferty ogłosić, bo jest złe skojarzenie tutaj w Irlandii. Wydaje mi się, że ludzie sami są trochę przyblokowani i trochę nieśmiało podchodzą do tego tematu tutaj w Irlandii. W Polsce jednak są bardziej otwarci. To ciekawa obserwacja. Ja się zainteresowałam tantrą przez to, że spotkałam Ani Sokołek i ona tutaj właśnie zrobiła warsztaty tantry i zaczęłam ten temat śledzić. I wydaje mi się, że tego rodzaju oferta warsztatowa jest bardzo potrzebna, bo jakby nie było, seksualność jest ważną częścią naszego życia i dobrze by było, żebyśmy też byli usatysfakcjonowani właśnie z tej sfery naszego życia. Myślę, że warsztaty tantry, ponieważ temat seksualności jest tam przybliżany i oswajany, myślę, że to jest bardzo fajna forma właśnie oswojenia tematu seksualności. Gosiu, a jak praktyka tantry wpłynęła na twoje życie? Tantra i praktyki tantryczne bardzo wpłynęły na różne aspekty mojego życia, a przede wszystkim to, że odkryłam swoją kobiecość, zaczęłam tą kobiecość bardziej pielęgnować, kobiecość i seksualność. Dałam uwagę właśnie swojej kobiecości i przestrzeń na rozwój i na rozkwit. Nauczyłam się, właściwie ciągle się uczę, jak być delikatną i subtelną w stosunku do siebie, ale też do innych. Zmieniło się moje postrzeganie siebie jako kobiety, swojego ciała, większa akceptacja ciała, również postrzeganie świata i bardziej teraz niż kiedykolwiek ciągnie mnie w stronę natury i takiego prostego życia. I myślę, że to właśnie związane jest z praktykowaniem medytacji tantrycznych. Mam w sobie też dużo więcej pokory i taką ogromną wdzięczność za najprostsze rzeczy, jakie się wydarzają w moim życiu. Nauczyłam się też, właściwie ciągle się uczę też szacunku do siebie i do każdego stworzenia. I coraz większą akceptację, uczę się coraz większej akceptacji siebie i tego, co w moim życiu się wydarza. Przede wszystkim uczę się też świadomego życia i życia w uważności. To są moje takie ostatnie odkrycia po praktykowaniu medytacji tantrycznych. Taka uważność i bycie tu i teraz. Ale teraz to najważniejsze, prawie powinnam to powiedzieć. Poprawiły się relacje z kobietami, z mamą i z kobietami w moim rodzie. Uważam, że to jest bardzo ważne. I jeszcze a propos tantry, jest to droga, którą idzie się przez całe życie, że jak już raz się na to wejdzie, to już nie ma szans, że się zejdzie. Próbowałam czasami, nawet się raz obraziłam na tantrę, ale później z powrotem tantra przywołała mnie. I tak idę dalej. I za każdym razem wchodzi się coraz głębiej w te praktyki i medytacje i za każdym razem odkrywa się coś nowego i coś jeszcze bardziej fascynującego. Także jest to naprawdę fajna ścieżka. Jeżeli ktoś ma ochotę, to bardzo zapraszam do eksploracji i do doświadczenia, przede wszystkim do doświadczenia. Czy w takim razie takie warsztaty mają wpływ na nasze doświadczenie w tej kwestii, że poprawia nam się życie seksualne? Tak, ja myślę, że bardzo się poprawia. Przede wszystkim dlatego, że my jako kobiety na tych warsztatach nawiązujemy kontakt z samą sobą, ze swoimi własnymi potrzebami, ze swoim ciałem. Eksplorujemy to ciało pod różnym kątem i dzięki tej eksploracji wiemy, czego tak naprawdę potrzebujemy. Znamy potrzeby swoje własne naszego ciała i to ciało jest bardziej, uwrażliwiamy te nasze ciało, bo przez różne medytacje i masaże uwrażliwiamy się na dotyk też. Także tak, to przede wszystkim świadomość ciała wpływa na naszą seksualność. Też jesteśmy otwarte na coraz głębszą eksplorację. To w takim razie pewnie za ciosem idzie też poprawa relacji z naszym partnerem, tak mi się wydaje. Tak, myślę, jest to bardzo możliwe, ponieważ jeżeli my przede wszystkim zadbamy o relacje same ze sobą, to od razu zmieniają się nasze wszystkie relacje dookoła. No brzmi to bardzo, bardzo inspirująco. Myślę, że nasi słuchacze chcą ci na pewno zadać teraz pytanie, bo skoro na początku programu powiedziałyśmy, że będzie też o tantrze na żywo, czyli że będzie można skosztować tego, czym jest tantra z tobą, no to teraz właśnie moje pytanie będzie tego dotyczyć. Od 11 do 12 września będziesz prowadzić warsztaty tantry w Dublinie podczas Tantra Ladies Night. Dla kogo są te warsztaty, Gosiu? Czy mogą w nich na przykład uczestniczyć singielki oraz czego podczas nich będzie można się nauczyć właśnie od ciebie?
Te warsztaty, tak jak wcześniej już powiedziałam, są dla wszystkich kobiet, które mają w sobie tą otwartość i gotowość do poznawania siebie, do nawiązania jeszcze głębszej relacji z samą sobą. I to nie ma znaczenia, czy kobieta jest w relacji, czy jest singielką. To jest dla każdej kobiety. A czego można się nauczyć? Może to nie jest dobre słowo, bo ja nie będę uczyć, ja będę prowadzić poprzez różne ćwiczenia, medytacje i rytuały i będzie można doświadczyć. I każdy będzie doświadczał na swój własny, indywidualny sposób. Będziemy dużo się ruszać, będziemy tańczyć, będziemy eksplorować świadomy dotyk, będziemy pracować z ciałem i z głosem i będziemy się dzielić w kręgu. Będzie to praca indywidualna, grupowa i w parach. No i myślę, że to też będzie takie wydarzenie towarzyskie, że będzie można poznać fajne dziewczyny, spędzić trochę czasu właśnie w kręgu kobiet. Ja mam też doświadczenie pracy w takich grupach właśnie tylko kobiecych. Tak jak mówisz, że poprawiałam się relacje z kobietami i tak rzeczywiście, tak się też w moim przypadku stało. Tak właśnie to jest. Gosiu, zatem nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkie nasze słuchaczki do tego, żeby dołączyły do warsztatów z Tobą, czyli 11-12 września. Dziewczyny, zapraszamy. Od godziny 11 do 16 będziemy właśnie praktykować tantrę. Mamy tylko 12 miejsc. Prosimy, żebyście jak najszybciej odezwały się do nas, jeżeli chcecie uczestniczyć w tych warsztatach. A więcej informacji możecie znaleźć na stronie www.ladiesnightsclub.com. Także Gosiu, bardzo Ci dziękuję za to, że podzieliłaś się swoją opowieścią i inspiracją płynącą z tantry. No i mam nadzieję, że zobaczymy się wszystkie, nasze słuchaczki z nami zobaczą się już wkrótce, bo we wrześniu. No i skosztujemy tej tantry na żywo z Tobą. Tak, jeszcze raz dziękuję bardzo. To jest dokładnie za miesiąc się spotykamy. Mam nadzieję, że w pięknym gronie cudownych kobiet, otwartych na doświadczenie siebie, naprawdę będzie działa się magia. Zapraszam z tego serca.